Shvngbe svng pà mvrá dvni rø vdu we gvray mòngkà Màtí dvbùshà mòngkà 25 tøt 1 ciq kèní 31 ciq chø̀myoré 10 mè ò kà shvbung. Nøngmaq kv́m vsvng rì wáshì rà we dang svng kàngpè Yesuí dvtú we nø paqzí vdè rì dø zøtnøt rv́lnøt nvng zúnshìlv́m dvshvt we íe. Paqzí nø vchélv́m màvl. Paqzí vl we màvl we, shvla we nvng màshvla we, mvgv̀m we nvng dvshà we, galòng nvng cǿng dø we, vní pv̀n dundwé nø vl we lvpat taq paqzí zøtnøt kèní lvpat nò svmi gùn íe. Paqzí sha nø zøt we gǿ svng wa vsvng shvlá wa nø shǿn shvlae. Nøngmaq rvcv́ngcè tiq gǿ nø vdèò kv́mnøt tvrà dang taqkèní cúnshì lúnlv́m zøtnøt rv́lnøt taqkèní kàngpè Yesu mèpvng cv̀nlv́m dvzøp dvgǿshì nø v́l ràe. Dvzv́r Poloí shvdúm we nø gvray ang nøt nø yadø íe. Namaq nø shvgaqshaqrì èínøng dø mvmv́ng mvshø̀l we svng nvnvtshìnøng nø kagǿ gø vdè góng svng shànshér dø èøpshìnøng. Vjv̀ng laqyaq taq gø vpǿlv́m dø èwashìnøng. Vrá gvray mvsháò wv́ngzà rì mvp dø namaq mvmvplv́m nvng kagǿí gø angnvm angchang svng mvlélv́m nayáshìnøng. Mvmv́ng mvshø̀l we wàlv́m lvt nø ègoì we mø̀í shànshér dø cúnshì lúnlv́m dvmv̀ng ègo bǿshà we íe. Wervtnø dvkv́mkà yalòng svng màtoò gǿí nø vsvng kaq màtoò we í mø̀í. Namaq svng shànshér pvlàcè èzinøng pè gvray kaq màtoò we íe. 1 Tesaloniya 4 tut 3 ciq kèní 8 ciq. Kàngpè Yesu tuq ráì we rvtø̀ taq vdèí vto lúnì we vdèò svmi gùn nvng galong í we rvcv́ngcèrìò jv̀ng laqyà zøtnøtní kàngpè svng vtolv́m wàí. Radø̀ng rvwèí rvngà shv́lpè dì daqìe èbóngnøng nø ang svng nàtongv́mnøng wa vkiq ráì wekvt chø̀myoré we mèla shvngbe búng nø angmaq svmi hǿngrì rvcushìe. Dv́l mèlaí nø zøt mèla svng namaq yøtì cømmaq nvwv́lashà pàwá wani nøngmaq svmi gùnrì vmaqlv́m wáshìe á lòe. Zøt mèlaí vtà ngò nø mvdaq namaq svng vwá naì kvt nø nøngmaq dvpvt gø mvluq namaq nø namòrì yv́ng svng èdinøng nø èwv̄nshìvmnøng a lòe. Yøtì wv̄nshì nvng svng angmaq dìá mì dvgvp lvngà shv́lpè tuq ráì. Tvlú dvgǿshìshaq mèla nø ang nvng tiqdø zvmì svzøng bwé svng gòngá mì nø bv́ngkà cøt bǿà. Chø̀myoré we mèla nø mèpvng taq tuq ráì nø vkàngpèá, vkàngpèá nøngmaq svng bv́ngkà ètánashà wae. Inìgø angí ngàí namaq svng jø̀ngjǿng v̄lvt nìni namaq svng ngàí mvsháì a lòe. Wervtnø pv́n vshvtnøng kadø íe wani vsvng angcè pè jìlv́m angni ang rvtø̀ nø namaqí mèshánøng. Màtí dvbùshv̀ng 25 tut 6 ciq kèní 13 ciq. Kadø íe wani paqzí nø zøtnøt rv́lnøt shvngbe nø gønshaq angkàngpè gvray taqkèní wa í nø kàngpè nvng tiqdø vl we í rvt gvray kaq svng ni vrv̀m zøtnøt rv́lnøt ni galong jejú svng cipnøt taqkèní rvtø̀ vrv̀m røtshìlv́m wàí. Mòngkà ètánøng we pǿ we pèmè vnvm chvngmaq gǿ vrv̀m mvdv̀m gvray mòngzvlòng laq tuq daq shvngbe kaq svng oqà.